2034-ча шера шоай юбилей езаш дола книжкаш гой тӀаоттаяьй Дендиев Джамалда цӀерагӀа йолча ГӀалгӀай Республика къаман библиотека полкашта. ХӀара книжка ший рузкъа долаш да. Царех дукхагӀдараш шоай авторий шерашта тӀехьтаьннад, иштта дешархой боккха хоаттам болаш ба тахан. Цу юбилейни коллекце юкъе яхай гӀалгӀай йоазонхой санна, эрсий а кхыча къаман доазон арахьарча авторий произведенеш. Литератураца бувзам лелабечарна юкъе цхьа саг хургвац укх шера юбилейна ха кхаьча боккхачарна, зӀамигачарна лаьрхӀа йола произведеней автораш ца бовзаш. Уж ба Базоркин Идрис, Чахкиев Юсуп, Боков Ахьмад, иштта кхыбараш а. Данная выставка начала действовать с начала Нового года. Не только у людей, но и у книг бывают юбилеи. И данная выставка посвящена книгам-юбилярам этого года. Большим интересом пользуются книги-юбиляры, детские книги. Дети очень любят читать книги. Также у нас в этом году было очень много новинок детских книг. Гой тӀаоттаяь книжкаш тайп-тайпарча жанрах да, гӀалгӀай, эрсий, доазон арахьарча йоазонхоша яздаь. Иштта лоархӀаме да акхарна юкъе мехка тохкама оагӀонца хьокха оттаяь вайна массанена дика довзаш дола книжкаш хилар. Тахан хӀара книжка ший ха йолаш да, 65 шу дус цхьанне, хӀаьта цхьадараш арадаьнна 50, 15 шу дездеш да. Масала, вай чӀоагӀа цӀихеза йоазонхо ва Багаудин Зязиков, цун книжка 60 шу даьнна, «Турпала вахарцара истий» яхача. Из книжка эсэсэсэр ханашка эггара хозагӀа, лоархӀаме долаш книжкашта юкъе дахад. Цул совгӀа вай къонача авторий книжкаш да, иштта вай юбилярашта юкъе даха, масала, Бер Севлоев, Юсуп Чаккиев, Кант Малуси, цар книжкаш да, иштта юкъе дахад укх выставка. ХӀара произведени боккха хоаттам болаш я дешархошта юкъе. Кхы а кӀоаргагӀа ераш йовзийташ бола гойтам Яндиев Джамала цӀерагӀарча ГӀалгӀай Республика къаман библиотеке дӀакхухь хӀара шера. Кудантова Эльза, Ильясов Муса, Марзиева Мадина, «Хоамаш ГӀалгӀайче».